pas que ce soit bon. Ah oui. Au fait, je vous l'ai dit. J'aurais pas dû. Oh merde, tu m'as pris sous la douche, je le savais pas. Ouais, t'étais trop niant, tout mouillé. Bah dis-moi, qu'est-ce qui se passe? Merde, Billy. Merde. Bon, ça s'avance bien. C'est table. Parfait. Ça va, Madame Diaz? Oui, ça va. On va bientôt le sortir. Un petit gars? En effet, oui. Il n'y a pas de doute là-dessus. Il y avait un autre fils. Oh, ma puce, c'est un deuxième garçon. J'étais sûr que c'était un garçon. Félicitations, cher Bernie. La pression descend. Ciseaux. Vous voulez continuer? Allez. Allez, allez. Respire. Respire, mon garçon. Allez, allez. Il faut le couvrir. C'est bon. Voilà, c'est bon. Faites-le vite. Qu'est-ce qui... Pourquoi on fait comme ça va pas? Mais il faut réchauffer. Vous avez déjà choisi un nom? Au bouche-d'eau pour vous garder. Il y a un problème avec mon bébé? Nous devons le réchauffer et nous assurer que les voies respiratoires sont dégagées. C'est bon, couvrez-le. Tout ça, c'est correct. Les petits...